Hey, welcome to my channel, dari Ibu itu. Ohin loron ha'u atu fó informasaun atau berbagi ilmu uitoan kona-ba Yamaha VCR SX 900. Ohin loron ha'u atu ko'alia kona-ba multipad control ho one touch setting. Maibé ohin loron ha'u atu halo vídeo kona de'it kona-ba oinsá ita uza multipad control. Oke, kamera. Ida-ne'e mak multipad control, oinsá ita atu uza no ita atu save multipad control ne'e ho di'ak ne'e oinsá. Oke, ita coba hili took style, hili style. Nanti ha'u minta izin lori took lagu husi na'in 20, nine 20. Coba koko took nia lagu ho ita kombinasi ho sequencer ne'e. Oke. Nia cara ita atu uza multipad ne'e, nia cara hanesan ne'e. Wainhira ita tenke bersamaan ho one touch setting. Oke, ha'u hili one touch setting ida satu. Ha'u hili ida satu, otomatis. Ida-ne'e tanba ha'u save sebelum tiha ona. Agora ha'u atu halo ulang fila fali. Oke, ha'u hili one touch setting satu, oke, ha'u save. Nia cara save ne'e ita tenke save bersamaan ho ita tekan memori, ita tekan memori, depois ita tekan satu. Oke, yes, ita hili yes. Oke, depois ita hakarak ese tan multipad ida kedua, oke, ita tekan kedua. Ita konforme ita atu hili, ida-ne'e ha'u hili EDM synthesizer, ha'u gosta EDM synthesizer. Oke, ita save. Oke, save. Agora ha'u hili fali ida tiga. Ha'u mai nafatin iha EDM synthesizer, ha'u hili ida-ne'e. Oke, ha'u save. Ita uza untuk sementara ita uza tolu de'it. Ita uza tolu. Oke, cara kegunaan ne'e, oke, satu mak ne'e, nia tampilan hanesan ne'e. Dua nia mak ne'e, tiga mak ne'e. Oke, satu, dua, tiga. Empat ha'u la uza. Empat ha'u la uza, ha'u uza de'it satu, dua, ho tiga. Oke. Por ezemplu, ita hili pad satu, one touch. One touch satu, nia pad satu, mak ne'e. Oke, nia lian hanesan ne'e. Oke, ne'e satu. Ne'e, ida-ne'e dua. Ida-ne'e tiga. Oke, ha'u stop. Jelas, eh? Agora ha'u hili satu, ita coba koko took husi lagu na'in 20 nian pasadu. Oke, ha'u tun took tempo. Ha'u fó husi ha'u-nia mesak ne'e, dalan mak ó hili, ne'e kanek ha'u. Se karik ne'e mak di'ak ba ó, ha'u koko haluha buat hotu ho ó. Istória ha'u komesa hakerek, ha'u lakon ona istória kona-ba ó, i sei la iha tan ó. Husi ba buat hotu la'o tuir tempu, ó ha'u-nia pasadu. Ó lori lia tun domin ne'ebé ó promete, ó lori lia falsu, bosok domin ne'e, ó bá hela iha liafuan. Nia contoh hanesan ne'e, konforme ita atu uza hanesan. Biasa ita uza multipad control ne'e hodi ita aumenta tan ita-nia aransemen lebih, maksudnya lebih padat lah. Ida-ne'e fungsinya multipad control, ha'u uza ba sequencer. Jadi ita bisa mempercantik ita-nia permainan di saat ita live perform, eh. Oke, mak ne'e de'it ba ha'u-nia vídeo agora ida-ne'e, ko'alia kona-ba multipad control. Nanti vídeo ikus mai, ikus mai ha'u sei ko'alia kona-ba, ha'u sei halo kona-ba looper. Oinsá ita atu uza looper. Maibé looper ne'e só iha keyboard terbaru SX700 ho SX900 hanesan ida-ne'e. Oke, mak ne'e de'it, keta haluha ba kolega sira komen iha kraik, iha kolom kraik, ba kolega sira ne'ebé maka hakarak request atau halo pergunta, mungkin ha'u bele responde. Keta haluha komen iha kraik no keta haluha mós subscribe.